Material noon. Material noon mani ki? Pesinem. Pesinem mani malfottor ókkolor, cic ókkolor namoré ki hoó? Material noun, pesinem buli hoó. Tóile aiyó kúlasa sai. A material noun, ekkán material noun hoóde nan, is, ói, the name, nam, of a substance, cisor ekkán, or, ar to ki, material, malor, from, tún, which thing, ze ciccán niki, are made, bana giyé. Ekkán material noun hoóde yián ekkán nam, ekkán cisor edde ar malor, ziyánore niki banaiyé. It refers to, yíane dahá de physical matter, jisim asé de endilla cis ókkol, that can be seen, yíanore dekí fare, or touch, ar dóri fare. Material noun hoóde nanore dekíyo fare, dóriyo fare. Ennanottún gar háko asé. Tóile sai, key feature, zoruli hususiyat ókkol. Refers, dahá, to raw material, keñsa mal ókkolore. Raw material mani malor keñsa mal, malor asasi cisore, or substance, ar cisore. Tóile material noun hoóde nan ekkán mal ekkán banaibar cúrur foidai cis asé de, ennanoreyo dahá, ar mal ókkoloreyó dahá. Arekkán óilde can be natural, can be natural. Yían kuduroti ói fare. Or possessive, ar power olayo ói fare. Arekkán corotot hoódde generally uncountable. Am hísafe nan uncountable noun óibo. Arekkánot hoódde used to make, estemal gorá giyé goríbolla buli other things, other things, oinno cis ókkol. Oinno cis ókkol goríbolla buli estemal gorá za. Example, mesal. Source mani cúru, gujja. Material cis ókkolor gujja. Material noun. Ekulor gán óilde gujja, cúru, ekulor gán óilde material noun. Tóile nature, nature mani kudurotir. Tóile kudurotir material noun ókkol ki ki sai? Gold, cúna, silver, rufa, iron, luwa, water, faní. Ín beggún material noun, kintu ki kudurotir. Arekkán óilde plant, plant mani gas. Tóile gasor material noun ki ki sai? Wood, wood mani óilde totta, cotton, cotton hoóde fúta, rifúta, oil, tel, ín óilde ki? Plant, gasottú toiyari ói de endilla material noun ókkol. Arekkán óilde animals, januarottú fa de endilla material noun ókkol sai. Wool, bera sóllor keñc, keñc fúta, wool. Arekkán óilde leather, leather mani óilde ziyán niki leather asé, ódo leather ore hoó deri. Silk mani recom, ziba recomor horfini, recom. Tóile arekkán óilde man-made, maincé bana de endilla material noun ókkol. Glass, goloc, plastic, plastic ókkol, cement, cement ókkol. Ín beggún ki noun? Material nouns.